the people have been complaining about the Electoral Commission to say that, Commission is not allowing people to, political parties as stakeholders to go and audit the Commission. It's something which I don't understand, because it's talking about transparency. If you want to be transparent, be transparent. The issue of auditing was there in 2019. It happened. And I think people should be allowed to go and audit whatever, because the elections are about politics in the country. Kumenekotu kunali kulankhula kwa olemekezeka Dr. Ellison Bakiri Muluzi, omwe anakhalapo mtsogoleri wa dziko la Malawi kuyambira chaka cha 1994 kufika 2004. Iwowa amalankhula kunena kuti sakuchiona cha nzeru kuti MEC adzikhala akumachita makani kukana kuti pakhale audit ya kalembera wa mavoti. Tonse tikudziwa ndithu kuti Malawi kunoko kunali kalembera wa mavoti chifukwa kuti kubwera zisankho pa 16 September 2025, ndipo anzathu azipani zotsutsa akhala kupempha bungwe la MEC kuti chonde MEC tatulutsani mndandanda wa anthu amene alembetsa mavoti kuti tiunikirane tionerane chisankho chisanafike, ncholinga chokuti tikamadzati tikumva zolengeza za mavoti pasadzakhale kukayikirana, pasadzakhale kukana matayi kuti chisankhotu sichidayende bwino. Koma MEC zimenezi akuoneka kuti sakumvetsetsa, atemetsa nkhwangwa pamwala kuti zimenezi sizichitika. Nde zimenezi zakuitsa ndithu anzathu amene amasapota zipani zina monga DPP, kandi PDP, UDM, zimene sakukondwera nazo kwambiri. Koma mwina anzathu ochikondo chipani cha Malawi Congress Party mutha kumaona ngati kuti zimenezi ndi ndale chabe, anzathu angofuna kupanga phokoso. Komatu ayi, ife pano pa Nyasa VoiceBox mafuna kuti anthu muzidziwa kuti kodi zinthuzi zili kuchokera pati. Zinthuzitu zili m'malamulo a dziko lino la Malawi, makamaka malamulo oyendetsera zisankho a Parliamentary and Presidential Elections Act. Section 31 imafunitsitsa kuti MEC atulutse mndandanda wa mavoti, kuti kodi anthu amene alembetsa mavoti ndi ati. Mndandanda umene umayenera kuti utuluke ndithu awuyike pambalambanda, ayike m'malo okuti ife Malawi titha kupita ndi kukaona kuti kodi anthu amene alembetsa mavotiwa alipo angati ndipo iwowa akuchokera kuti. Muchingerezi lamulo limeneli limanena kuti a voters register shall be open to inspection for purposes of verifying the entries therein by voters, representatives of political parties and international observers. And for this purpose, the Commission shall make copies of voters' registers and post them for inspection at appropriate public places made known to the public. Akutitu voters register, kaundula wa mavoti, ifeyo mavoters anthu okavota tena kuti atipatse kaundula amene timuone tokha kuti kodi zinthuzi zayenda bwanji. Kandi oyimira zipani zotsutsa boma kanyamvena MCP akhoza kupita kumene kuja ndikukatenga ndithu kaundula amene kuti aonetsetse kuti kodi anthu amene alembetsa ndi ndani. Kandi kazembe wa dziko lina monga kazembe wa dziko la Britain afuna kuti aone kuti kodi Malawi chisankho alembetsa ndi anthu angati, zimene zizi akhoza kupita kumeki ndikukatenga zikalata zimenezi kuti aonetsetse kuti chisankhochi chiyenda bwanji. Komanso amekiwo ali ndi udindo onetsetsa kuti ngati dziko atenga kaundula ameneyi ndi kumukhoma m'malo osiyanasiyana kuti Malawi tizionerere okha kuti chisankho chisanafike anthu amene alembetsa ndi angati. Koma zimene zizi ameki akuona ngati sakufuna kuchita, zimene mkuona kwathu nga Nyasa VoiceBox zikhazakhala kuti zinthuzi ndi zolakwira malamulo a dziko lino. Ndeti mapempha ifenso kuti ameki chonde tatsatirani ndithu malamulo, tapangani chofunikira kuti anthu akhale mitima pansi. Nkhani ya zisankho imakhala nkhani yovuta kwambiri kuno kwathu ku Malawi chifukwa chokuti pamakhala ndithu kukayikirana, anthu amakhala kuti ayikapo ndalama zawo zambiri ndipo amafuna kuti ngati aluzadi adziluza chinthucho chitakhala chinthu cha chilungamo. Ndechonde tikupira kuti menepa taphunzitsanako pang'ono kuti lamulo section 31 la Parliamentary and Presidential Elections Act limenena kuti ameki atulutse mndandanda umenewo kuti ife tione, azipani azione, komanso anzathu akunja azione kuti zinthuzi zikuyenda bwanji. Ndimutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox.